Dedari Udil Utama. Ni kramanira Sang Rwa nangun yasa nangun tapa. Dadi ya katon di kanan kiri Uluwatu. Sira Sang Upasana, jumujug sira Sang Nirutama. Ri kahananira Sang Upasana. Sigra lumaris sira. Uli Dedari Nirutama. Beli Sang Upasana. Yang puniki Dedari Nirutama rauh ring anggan beli. Napi gunan beliné matapa? Beli nu truna. Iring sané mangkin nang tamin orang beli. Adi, adi. Tumbén jani né mirip suécan Betara. Ulian beli mayasa, I Déwa prasida rauh, adi. Angkat, angkat beliné, adi. Singgih beli titiang Wulan Gumanti. Sakéwanten wénten pinunas titiang ring ragan beli. Yén beli gumanti pacang nganggéang titiang rabi. Sané tunas titiang, boya ja tios, wantah santulan matan titiang, beli kantun madué raga, makadi Ida Sang Sunda. Sané setata piragi titiang nyelék-nyelékang ragan beliné. Beli kabaos nganggéang pikayun ngraga nunas kawisésan. Nika anggéang titiang sebet yén sida té ban beli nyedayang ragan beli Sang Sunda, titiang sumangup dados rabin beliné beli. Wah, ari wau samangkana. Wastu karoda sira Sang Upus. Adi, Dedari Nirutama I Déwa. Déwa, Déwa semenia. Beli mayasa suba ngamolihang di tongos nunas kasaktian. Bates marawa ukut ané madan Sang Sunda kadi raksasa tuas. Beli sayaga pacang nyedayang, walau antos-antos pajalan beliné, beli bakal ngruruh, beli nutugang malubin bedik sajana pamadan paragan. Singgih, beli Sang Upasunda, durus-durus yan sapunika, titiang nglungsur mapamit, mangda titiang nénten nyantul-nyantulin yasan beliné beli. Nah, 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 yén suba kita lautang, lautang kemu. Alih, kula ijep. Iya, iya, té kemuah sira Sang Upasunda. Panglarang kena ya. Sigra. Dedari Nirutama bareng kari sira Sang Sunda. Aja beli, beli Sang Sunda. Matangi, beli matangi. Kemudian beli matapa. Apa ngelalih? Iya, iya, tika tinamben nekapin dari Nirutama. Sampun nglarang kan pengasih. Apa kadén panah semaran Déwa? Maranang beli obah, maranang beli obah, semuané. Aget Déwa rauh. Yén sing kéto beli, lah, amah legu menyatu. Ratu, Ratu Beli Agung Sang Sunda Ragan. Yan beli yukti, arsa ring sikian titiang pacang nganggén titiang rabi. Wénten panunas titiang ring beli-beli. Adi? Sangkaning dot beliné basangut. Dojek bates mara maidian-idian arta brana. Kadi rasa Betara Surya beli nyidang ngencepang. Betara Candra bulan tagih Déwa. Sida ban beli ngemang. Men, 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 apa tagih Déwa kapining beli? Raosang. Ratu, Ratu Beli Sang Sunda. Yan yukti asapunika titiang nénten nunas Betara Surya. Titiang nénten nunas bulan. Sané tunas titiang wantah asiki. Santukan arin beliné Sang Upasunda nénten pesan seneng ring angan beli. Sampun kocap polih payasan. Ida kalintang sakti, kasaktian Idané pacang anggéna nyédayang beli. Tur maning yén kantun kocap beli nyeneng, beli tan pariwangdé pacang magarang keraton, punika mawinan sarat kayun Ida pacang nyédang anggan beli. Ari wau samangkana kroda sira Sang Sunda. Sira, adi, Dewi Déwa Semania. Bates mara I Upasunda. Akuda ada Upasunda. Kadéna didiana suba maan payasan. Beli nyadia. Yén mula sanggup bakal ngarepin ukudan beli. Cutet kéné nah. Yén saget beli kalah. To adin beli Upasunda anggon rabi. Kuala yén ia kalah, beli patut anggon I Déwa somah, men kénkén? Singgih Ratu, yan yukti asapunika titiang sayaga, sat anggéang titiang swayambara, beli sareng kalih sané cén jeg menang ring payudan, punika pacang anggéang titiang somah. Nah, nah, nah. Yén suba kéto singidang ragané Déwa, singidang malu. Né beli bakal ngalih adin beliné Upasunda, pang sing ia cangkah cumangkah kapining ukudan. Singgih, yan asapunika titiang sairing, titiang sairing beli. Durus, durus. Margiang pakayun beli. Héh, cai Upasunda. Bangun, bangun, cai, bangun, bangun. Wéh, beli Sang Sunda. Nglebonin beli mai di tongos tiang matapa kéto. Dong sing pesan tiang madaya. Beli duleg tekén ukudan tiang. Yén muntuling pidan satuan beliné kapining tiang. Buin pidan ja. Pang sing ja koné mabalasan beli ngajak tiang. Pang nyidang yasang ku tekaning jani di jaman gegodan. Dong beli nglebonin kanti mai. Tiang sing jejeh. Yén mula beli dot mula ngédéngang kapurusan sinukudan tiang. Tiang siaga. Wéh, cai Upasunda. Gedénan sesuak. Dija sesanan cainé uling pidan. Temara jani cai sing nawang iba cenikan. Belin cainé ané patut singgihang cai. Dong baninin cai. Nah, yén suba kéto, lan pada centokang kawisésané jani. Madak sangkaning ni ada ané mangguh kapurusan menang ring rananggana dukuné ané madan Atama. Singgih, singgih beli. Yan asapunika titiang yatna pacang ngiring, majurit ia koné majurit, masiat ia koné masiat. Ngiring. Riwau samangkana pada krana amak ira makro. Singgih. Waduh, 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 abdi mawon. Wah. Éh, da cai marasa liang, mara waké bantes, mara ulung. Ané jani sanang-sanang, dosan cainé agung, dosa kurang pati. Sigera! Waduh, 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 waduh. Wah, aduh. Waduh, karuna kali sigera. Sanang, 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 sanang. Wah, apa karasa wajah. Éh, Beli Sang Sunda, nén malu. Mara tiang pungkat beli da kendel, to sing ada lén tiang nunas panugrahan Ida Ibu Sang Hyang Ibu Pertiwi, jani rasa. Apa karasa ban beli jani, né pasuécan Ida Betara. Nah, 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 nah. Lebihan satua, lebihan satua. Coba cai mula saja paranya lautang lawan. Cie! Sondong, sondong. Iya, iya, tiga sang sura ngelaraken bayu. Ante kakena sira kakanta mangké. Ikinatanan wané kawisésan sira suang. Suni. Biji. Iya, iya, Apa katoné tawa? Iki paksi aku. Mau wisésané resang. Sondang, sondang, sondang. Oh, sira sang manuan dari kanan kanan. Matemahan paksa. Sondang, sondang, sondang. Upasuna mati kita. Oh, aduh. Aduh, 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 aduh. Iya, iya, tiga sira semua. Ah, apa aku merasa? Ah, aku merasa mati. Mati kita, mati, mati, mati. Aduh, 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 aduh. Hari wawu samangkan sira sang ngelaraken kawisésan. Iya, tuningan ngelaraken bayu sabda idep. Kita soang Sunda, matemahan paksi wagung. Kéwala antek akena apa? Mangké panumadianira, lelingsenira sang Upasunda. Iya, iya, tika mangké ngelaraken bayu sabda idep. Sigil. Bayu sabda idep. Matemahan taksaka, ula ageng, sira soang. Oh, oh, oh. Sang Sunda. Sonong, sonong, loro antung. Oh, iya, taksaka, taksaka. Wan, parwang ning mata kenang taksaka. Wah. Waduh, pada lelingsen kuasa prajurit. Sonang, sonang, laran dadi ke Sang Sunda. Wah, mangkana juga sira Sang Upasunda. Kéwala anti kakena enak-enak cidaning mangké ngelaraken kawit. Sida! Waduh, nganti kakena kawit enak. Sunda Pradnyan puimanika matemahan Taksaka. Waiwa kita rasa nyarita. Kéwala antekakena ya ké Sang Suna juga. Matemahan apa puya? Antekakena, antekakena mangké. Iya, iya, tika sira Sang Upasunda anglaraken bayu sabda idep suksema, anu ngalaken kunang dari paraman. Sira. Apa sih?